batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó gurú bái, bála asó né? Acá gorí bála asó buli. Juma mubarak gurú bái. Yián to uggwá báiye mui hoiyóm de hotár uore, foto yián diye, íba foto yián de asé furan de yián tuli aní diye. Nizottú aró kissú bái ende hotá totá hoi dewa asé dehá zar. Eçé hotá óiye de ki zano ni? Añárar koume de asé, no buzíle, buzí de bái ende buzái dile, yiánoré attack goré de bana, yián zane de. Eçé social media maze ham ó de yián. Honó uggwá báiye no buzíle híbare buzái de híbare, bekkúne híbare, mani fisá lagiyé de. Lekin sóiyi gán loibálla honikka kucíc no goré. Buzíbolla, yián endilla kiyólla óiye, yiánoré buzíbolla honikka kucíc no goré. Eçé din tarík diyóre, yián, awoin diyóre diyé ya. Hí mosala ki óiye de zano né? Tuñí hoódde furan eri, ói tarík furan, 2022-or. Thík asé, 2022-or. Hotá hín, yar agottú hoi félai de no. Foto uçédde, video clip uçédde, eçé furan tó aibó, noiya aibó. Lekin háleke óde óde mosala ekkán. Mosala ekkán. Bangladecór maze Amerikaye adda loibolla buli kucíc hín aijja gorédde no tó. Hotá hín yar age hoi félai de no ni. Enkén no buzó de bái, en tuáñra. Engori aijja ho bosór buzái bolla saidde nizor koumore. Enkén no buzó, ya muúntu ziyán dehó yián niki buzó de bana. Demak ekkán lari saiyó na. Demakore ekkán gori lari saiyó na bái. Amerikaye Bangladecór maze aijja adda loibolla saádde no. Yián aijja no, yián hotá no. Yar age bout bar kucíc goijjé. Buijjó né? Bangladecór honó hókumot guzori giyé de ítara Amerikare zaga no de, iín furan ók, tuñí hoódde 2022-or, ebbare 2022-or uddá agor ók. Bangladec azad óiye de 1971-or maze, ebbe yar ók. Bangladec ze tarík ollóti azad óiye, 1971 Ingrazi, hotá buijjó né? E tarík ollóti Amerikaye Bangladecór maze théngola dibolla saádde. Ei bout bar visit ókkol goijjé eçé. Bana 2022-or no, yar uddá bout age lóti gorédde asé Amerikaye. Bout foto ókkol hín eçé Facebook ot iya age. Añára hín no salai di hoi no fari di. Hín Facebook ot, Twitter ot foto hín asé. Hotá buijjó né? Te hín iya ehón kiyólla uçí aiyér? Buzá foredde asól hotá yián. Ehón kiyólla uçí aiyér? Ehón ar ekbar Dhaktor Yunus sáb uçíyore Amerikaye mouka zibá tuwail ibá faiyé. Buijjó né? Tóile eçé foto agor gín uçí aiyér de. Hotá buijjó né? 2022-or no, hé? 1990 ók goi mone hoilé, mone hoilé, 1902-or ek ók goi. Hotá buijjó né? Amerikaye ze tarík ollóti yar age lóti kucíc gorí aiyér hín, iya mouka faiyé de, ibá loiyóre hí foto hín uddá uçí aiyér de. Yiánor mani ki zano né? Amerikaye kucíc aijja gorédde no. Bout age lóti kucíc gorí aiyér de sóiya. Buijjó né? Endilla dine eçé foto hín diye ítara buzé de manúic ítara. Ítara yián buzíyore diye de. Amerikar kucíc hoóñtte hoóñtte lóti só. Bangladecór maze adda loibolla saádde hoóñtte lóti só. Aijja adda loi faijjé de tolla, ó furan hín uddá uçí aiyér de. Buijjó né? No zane de ítarare zanai de. Amerikaye noiya gorí gorédde no kucíc yián. Bout deri loi de, bout deri loi gorí de tolla. E foto hín sobutor sáñte hín dehá de. Hotá buijjó? Lekin Amerikaye adda iya loiyé de Bangladecót. Hotá buijjó? Foto agor gín uçí aibó. Hín tuñí furan hén hoi no faribá. Buijjó né? Furan hén hoiyóre urai di no faribá. Hotá buijjó né? Ekkán buzíbolla kucíc goijjó né bái? Ekkán buzíbolla kucíc goijjó, demakore muúmikká de fissá lari sari saiyó, buijjó? Hotá hín loiyóre attack gorí bana kamiyab. Yián ódde dekí de bana eçé social media maze zone zone attack gorí de yián dekí de bana. Honó kamiyabi nai. Rohingya eçé social media maze dekí de. Buzí de bái, inde buzá, no buzí de tarare buzái dile yó óde óde uldha hoót táke. Óde óde uldha hoót táke, buzíbolla kucíc no goré. Keno hom demak, ekbare beci olfo demak ala koum añárar bútore endilla hoto manúic asé de, ei manúic iín endilla. Keno engori buzái dile to keno buzá. Hás gorí Bangladecór hókumotor mutallek, Bangladecór military mutallek de asé, yar agottú añí hoilam de asé, onora, aró bout báiyainde hoiyé de fúinno de óibo. Bangladecór military hókumote de asé, Amerikare golai, Indiar théla loi, Amerikar théla loi, Mog bagire de asé Arkanor zominor maze modot di, theliyore, tarár moksod zin asé, hínore hásil goríbolla zar zar moksod zendilla zendilla asé eriya. Te zinis yíanore de asé Bangladecór military kobul goijjíl foila wa. Dhaktor Yunuse kobul gorónor mani military kobul goijjíl de hotá buijjó né? Te ehón yíanor hélaf de asé hókumot, Bangladecór hókumote no buzíleyó, Pablike buzí faijjé. Pablike zani faijjé. Pablike zani fariyóre zañça zuta loi neeli giyói rastar maze sóo. Zañça zuta loi neeli giyói goi. Amerikar zodi eçe zaga dór dóile, ki ki óibo hoódde zinis yián pablike buzí faijjé. Pablike buzí faijjé ar ehón dekí de, añí uottú torjoma gorí diyí onoráre ya. Bangladecór sei Uji Cóu Jamal hoódde, Jamal Okar hoódde íba ede asé, íbar eradare bodoli félai de yián dehá zar. Western News ottú ki hoiyé de, añí soronga gorí diyí onorá fúno. Hé, Daktor Yunusore direct huciyari di hoór. Hé, Arkanottú zodi, giya Bangladecóttu zodi Arkanor zominor maze modot sodot goríbolla tuáñrar rasta íba goródde óile, Bangladecór uore pressure aibó, Bangladecót asé kanunor hélaf óibo, Bangladecór kanunore thík goríbo. Tar mani Bangladec tukura ói zaiboi. Kúli no hoó de, hotá buzón, rakí hoiyé de. Dhoóñr maincé hotá dur hoó de. Kiyólla pablikor andaz buzí roó. Bangladecór militari añí yar age hoóilam, inor matár maze gú goillé de. Hotá buijjó né, ine Indiyar icára loi, Indiyar usala, giya gorí, tula loi asé uçí gil goi diba. Ítara fissá báfi no sá, Bangladecór ki hálot óibo, ítara báfi no sá. Ehón buzí faijjé. Pablik zotó maze zañça zuta loi ze rastar maze neeli giyói, buzí faijjé. Bangladecór militari jenerale buzí faijjé, Daktor Yunus sábe buzí faijjé. Buzón né? Ehón ki goríbi? Bangladec yián democracy dec. Pablikor hélaf hono zai faribá né? Ba pablikor hélaf gile, hé, ki óibo de yián tará zane. Yián kiyólla democracy dec yián, yián jomhuriya dec Bangladec yián. Buzó? Pablikor hélaf honodine zai no faribá. Tóile tuáñrar ziín ganda plan loila, iínor hálot ki óibo? Iín kamiyab óibo né? Tuñí ekkena báfi só. Etolla hámica hoói de mor bái yián. Allar ziyót razi, Allar ziyót razi, hé, duniyai uddú yót. Buijjó né? Allar hókumor baáre kiccú ói no fare. Tuáñra zoto goríba goró goi, tuáñrar mon mani honó ham nái. Edún manúic, Rohingya óite, Bangladecór pablik óite, Allar hañsé dua gorédde, honó ekzone dua ki Allaye kobul no goré né? Allah bálair torof loi za añáráre. Zulumottu basai rakís. Héndilla dua gorédde no, fañs nomazor maze. Allaye mozlumor duare kobul goré. Buijjó né? Allah hókkor sáñte. Eddur maze yó Bangladecór ziín jeneral ókkol asé, militari ziín dhaidhór asé, Bangladecór dhaidhór gom song ókkol, tuáñrattu buzí faro honsa. Musolman hísabe, tuáñrattu din Islamore study goró honsa. Honodine no faribá. Tuáñrare pablike banaiyé de. Pablike aijja buzí faijjé pablike, eçé Amerika golaile Bangladec yián hálot hondilla óibo tará buzí faijjé. Etolla zañça zuta loi neeli giyói de. Zañça zuta mara no fore tuáñrare, eddur maze tuáñrar ekkán dhoóñr beijjoti. Añí hotá iín yar age hoóilam, Bangladecór jeneral ókkolottu matá maze gú goillé de. Iíne gadár solla dóijje de, yián hoóilam añí yar age. Buijjó né? Tuáñra hákiki tuáñra gadár solla dóijje de. Etolla tuáñrar uore aijja zañça zuta uiththé de, deikkó né? Honodine kamiyab ói no faribá, incállah, biiznillah, buijjó? Hókkor uore aiyó. Bekkún hókkor uore aiyó. Mozlumor sáñt do. Toi Allaye tuáñrare sáñt dibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.